izon yes turacabandanya imisore iracakina tukaba tugiye kuvugisha kocha w'itimu y'abasore ni kocha kapiteni wa timu y'abasore kapiteni. How are you? Yes. Amakuru yawe rero. Ni meza. Umeze neza? Tura kumazina abatanzi ni bazokwigira bamenya ni Shimira Imana. Abatakuzi ni urindi. Shimira Imana. Shimira Imana Gabe. Amakuru rero. Shinkwe turahaza. Wari umeze neza. Runo rukino mana urubona gute se? Rukino umeze neza abatama. Sinzahanu baraye. Abatama sinzahanu baraye mugabo. Nukuri barushe kabisa. Naho bamaze gutsinda. Bamaze gutsinda bibiri mugabo. Ahantu baraye ashari tuzi. Ibitsindo byase kwindira gusa. Turabona bakora neza kwa imhezago y'abagore babo. Byoshoboka. Nico kironganira. Ega kandi ikindi nawe nitwo watsinda abafasha babo bari ngaha. Nibyo boneka neza. Oya ni gwitwazo ngo batsenaga abadamu bari ngaha. Abafasha babo bari ngaha. Ariko nitwo watsinda abafasha babo bari ngaha nibyo boneka neza. None ko no ega ngo bashimura gatege kubera none mushiremo agatege mari barimo barakina nabi imana. Aba twiko twakina. None nk'abasore abatama bakora bino bintu mwebwe bizakomera gute? Oya yerega nibisanzwe abatama baryoherwe imyaka 60 igihugu cikukiye urumva birumvikana yuko abatama batsinze atakibazo cyohama mugani ko n'ivyambere nibo babikoze reka batsinde n'ubu nivyo nyene ndiko ndavuga rega nisawa kabisa turabona ibintu bimeze neza niko turashima kabisa abakora gerageza kabisa nk'abatama nta ribi ivyo byo umupira ukuragenda neza nk'igico n'ikindi kirinjiye byo igico n'ikindi kirinjiye oya ujya yotsinda oya ni kwinjira ujya kanza hagongeka n'umusore batigite none ngaha namubwire ngaha anyway turi ku munsi mukuru wa independence no mpamvu twese twahuriye ngaha umunsi mukuru wa independence kuri wowe uvuze iki? Ni umunsi nk'abarundi twese uduhiteka umuntu wawe wese ahari ku barundi biyemera atari bamwe bihakanye igihugu. Numva rero ni umunsi mukuru udasanzwe kuri twese. Umuntu yatumye turonka intsinzi icyo kibazo namera kibaza abantu benshi bakananirwa ninde? Ndibaza ko atari umuntu umwe ahubwo n'umugwi mugabo wari urongowe n'umuntu yitwa Rwagasore. Wari umugwi ariko urongowe n'umuntu yitwa nde? Rwagasore. So Rwagasore rero iyo ataza uwo mugwi iyo umugwi waza kubivamwo urumva nawe ubwiwe byakugorana hanyuma bakabivamwo uno munsi tuba tumeze gute? Nkuko mubizi wumva igihugu cyo kiri ku ntwaro y'abanyamahanga kandi ari nabyo yagwaniye kugira tubivemo. Gabe nka kapiteni w'itimu reka tukureke muri kano kanya turaza kukuvugisha mu nyuma ngira ngo mwatsinze. Oya nubundi ukino ni rwacu ukino uracabandanya bandanya iyi ni JTV online Mutama amakuru yawe turakomeye amakuru nawe urakomeye turimwo nawe urimwo turashima nkuko bimenyerewe uyu n'umunsi mukuru wa independence w'abarundi ariko twashaka tumenye urinde akazina kawe. twaje ku munsi mukuru ariko ntitwaje kuvuga amazina ibyo byo nabyemera lakini abantu bazotubona barimo baradukurikirana n'umunsi mukuru wo kwigina intsinzi. Amazina yawe bitwa nde? Nitwa Jay. Mutama uziko kina comedy. Oya amazina yawe Mutama nde? Nitwa Jay. Mutama Shabani? No, I'm not Shabani. Jay. Nitwa Jay. Akazina kawe Mutama? Oya Jay niwo jewe kumbe turi bazina rero. I'm Jay.
ariko nkuko bisanzwe uno munsi turimo turacelebratinga umusi kwikukiye umunsi mukuru wa independence umunsi mukuru kwikukira ku Burundi. Umunsi mukuru kwikukira wewe kuri wewe ufata nk'umunsi mukuru nk'uyu munsi ufata gute? Uno munsi mu mateka buri murundi wese ategereza kubahiriza aho yibuka aho twikura ko bakava amahanga tukikura ko ikiboko igihugu cyacu cy'u Burundi n'ibindi byinshi byari bizingamiza igihugu cyacu. Nkuko namye ndabivuga kare umuntu yatumye twikukira yatumye n'umunsi twidegembya yatumye n'umunsi wambara ikoti yatumye n'umunsi nanjye mfata microphone nkavuga ibyo nshaka apa nibyo nshaka nkavuga ubusanzure ninde iyo tuvuze ngo umuntu yatumye twikukira tuba twihenze. Ubundi kugira Uburundi bwikukire nuko habaye gushaka kw'abarundi benshi, hanyuma biciye ku barundi benshi bagashira imbere umuganwa atari umuganiro ukavuga wa gasore akabaserukira hanyuma tukikukira. Ariko mu nsiguro itomoye ubajije ngo umuntu yatumye twikukira, ndibaza yuko wawihenze gatonya. Nibaza ko tugomba kumenya yuko kugira abarundi bikukire ari ishaka ry'abarundi bonyene ubwabo babikoze. Iyo tutikukira iyo muntu habe ko abo bantu uno munsi tuba tumeze gute? Iyo abo bantu batahaba iyo abo bantu batahaba nibaza yuko aho ibintu biba bigeze ntihaba ari heza, ariko kubw'Imana ntawuzi ukuntu ibintu bigenda. Kumbura ibintu bimeze neza cyangwa bimeze nabi mushobora kuvanga bimeze uko tatyo urabona. Mutama reka dugushimira nawe wazo kumbwira akazina kawe. Nkuko nakubwiye niko Jay, hanyuma ibindi navyo tubandanye neza. Mutama amazina kara ya yubu Shabani turacari kumwe n'abatamara harongeze ku Mutama ngira ngo ibyo ndimo ndavuga we abizi neza, ngira ngo byabaye ariho. Reka ndamwegere gatonya ndenda kumusaba uruhusha. Mutama Shabani, Mutama reka ndabaramutse, reka ndabakore mu ntoki. Amahoro Mutama. Amahoro cyane. Murakomeye? Turashima. Mumeze neza? Twaje kwigina umunsi mukuru wa independence. Uyu munsi mukuru ni ubwa mbere je ndawuje ko, ariko mbona n'ibintu bimeze neza. Warahombye rega n'imyaka yawe irakwemereye kuba ariho gitangura. Uri muto ariko twe tunayimenyeye kuba. Urabona ko abasore n'abatama barimo barakina. Twese byatunezereye cyane. Kandi urabona ko abatama bamaze gutsinda. So wewe wibaza ko abatama aribo baza gutsinda cyangwa abasore baza gutsinda? Yewe byose nimvange ndabona byose ni Imana ntawuzuza gutsinda uwariwe. Amahirwe yahereza itimu tugomba kuyiha naho noye ndashobora kuyahereza itimu niyumvira, ariko ugasanga siyitsinda. Umwana w'umuntu ariyumvira Imana igakora. Wewe wiyumvira ko itimu za gutsinda. Jewe mvugishije ukuri itimu amahirwe n'ay'abaruta abandi mu myaka. Abagabo nibo bagomba gutsinda kandi nibo bakwiye gutsinda. bakaguma baruta babana. Ni byiza. Nkuko biri turi ku munsi mukuru wa independence twikukira. Ndizera neza yuko umunsi mukuru twikukira mwari muhari. Siko genda n'impari kabisa. Tutarikukira rero tukiri inyuma byari bimeze gute? Niwo umunota umwe ati byari bimeze kukanzira kumayange akantu wowe wibuka kera tutaramara kwikukira. Tutarikukira hari ubudasa. Abana kwikukira ntibyoroshe kubimenya kuko twari abana. Umwana rero ntabaramenye biriko ibintu biriko biragenda. Narabyibagiye je ndashaka. Oya je ndavuga byo nibuka. Mu byonzi inyuma yo imbere yo kwikukira
abantu ntibahura ngo bagire ubumwe nk'uku, hari itandukaniro. Ntiwashobora gutera ururengo ngo uhure n'umuntu mutamenyeranye ngo mugwane mu nda, harimo kavanga. N'icya kabiri, nta mabarabara yaboneka nk'uku, ntiwabona n'umuntu ashobora kwambara akikwiza nk'uko mbibona. Ubwo rero ubudasa bw'iki gihe byari byoroshye. Watembera gute? Niba umugenzi wawe ari kure ku birometero 6, gufata ibyo birometero ugenda kumutembera byari byoroshye. Atabusafiri bwaboneka. urabona nk'icumi 20 bicaye hamwe, hambere aho byari bigoye, ntibyari bihari. Iterambere ritari bwaboneke. Nk'ibyo nka twebwe ntavyo twetuye, nkaho ndabimenye ubunyene ngeje havyo narinze. Uno munsi umuntu aragenda mu gihugu akiyerereza ko yishakiye agatama sashakiye. Umva hambere nkaho urumva ko nta mwidegomyo wari uhari. Umwidegemvyo wari uhari, wari umwidegemvyo w'ikimoko canke kwambugwa. Ariko ubu no kuri turabishima, uhura n'umuntu mukagwana mu nda mukaramukanya, yego naho bitera de 100%, ariko urabona iyo uravye abantu urabona ko bakeye mu maso kandi atambeho bafise, kandi iyo bahuye bararamukanya bakaganira. Nkawe nk'umwana mutonyi muhambira aho ntiwari kwicara ngaho kutuganiriza, aho kutuganiriza wahamagarirwa. Ico gihe cya mbere kwari kugendera ku mategeko y'abazungu. Mbere yo kwikukira kwari kugendera ku mategeko y'abazungu. Iby'abazungu batemeye ntivyakorwa mu gihugu. None icyo gihe abazungu nibo batwara igihugu. Abazungu nibo bitwa naho hari ubutegetsi bw'abarundi bwitwa ubwami, sibyo? Ariko batwagwa nabo nyine baratwagwa n'abazungu. Abazungu nibo batanga amategeko, bakorera ku mategeko y'abandi. Mutama, tumaze tugiye kwikukira tukumva ati uburundi bwamaze kwikura, icyo gihe wari urihe? Abazungu icyo gihe ngeranije noba nari maze nk'imyaka 7. Nari mu Burundi pe. Noba nzi bikeya ariko ndabikekeranya bike. Amatora yabaye, abantu bose bakabimenya. Kera bamaze kuvuga ati uburundi bwamaze kwikukira, intwaro y'igikoroni ntikibaho. We wari uri? Niga mu wa 5, mu wa 4, niga mu wa 4, mu wa 5. Hano mu mutwe byaragiye byaravuyeho, ntihagikomeye, ntihakimeze nka kera. Twe turashaje mwana, nta byinshi tutibuka, ariko nta ngorane. Ariko reka dushimire Imana kuno munsi. N'ubu no kwibagira n'ejo ugasanga sinakumenye. Mutama wawe ndazuranye tuvugisha ukuri. Ndakwibuka ku isura ariko ku izina ntose ndakwibuka. Hari natinye no kubivuga. Jena no mwibutsa izina ariko naho yoba yibagiye je no mwibutsa. Mutamaranze uno munsi naribagira, naragera aho myenze. None Mutama nawe nindakuze usimya kigaye Mutama 73 uracari mu tuntu cyane niga Tefse 67. Numva ko ndamurusha imyaka 6. Muregeranye sinzi impamvu bibagirwa cyane Mutama. Umuntu kuvuka ubundi atanguye umwaka wa mbere, udageze hatangura umwaka atanguye kuja mu ishuri, ubundi akaba ari havuka. Hari ikibazo namye mbazana abandi bantu, ariko ibisinzi umuntu yatumye twikukira ninde? Umuntu yatumye twikukira umunsi twatwidegembya yavuze izina rimwe, Louis Rwagasore.
Rudoviko mu Kirundi. Rudoviko uyu mutama rero uyu muhungu w'umwami yabivamwo nitwikukire akabivamwo uno munsi tuba tumeze gute? Oya ibyo kubera ko byari inaho yari kubigira yari indeguro y'Imana. Cya kabiri nacyo naho ataboneka ntihari kubura uwundi asaseruka. Kuco gihe ibyo kwikukira byazanywe no kugaya ubukoroni. Abakoroni baratesa barababaza abarundi cyane rwose. Barababaza. Mutama reka tugushimire. Jambo bagira kandi ari n'abategetsi. None icyo gihe ntihatwara umwami. Hatwara umwami cyangwa hatwara umuperezida? Hatwara umwami. None umwami kare wonyine umwami nyarangiraga abandi bose kubera ko umwami yagabwa. None igihugu ubukoroni bivuga iki? Si nkuko kuza gukoronera ni nko kuza mu rugo iwawe nkaza nkarufata nkagutegekera iwawe muhiri wawe kandi uri umugabo iwawe. Wumva ni ubufisikiwe. Mwe murabo kubahwa, reka tubashimire ko mwabonye byinshi ngira ngo ni namwe mwatumye ngira ngo dushika na hano hantu namwe mwabigizemo uruhare reka tubashimire cyane ariko mwabigizemo uruhare. Murakoze kwa mudushimiye kuba twarabaciriye ikiraro namwe mukabona ibyiza. Nukuri Imana ibawubera umugisha murakoze. Nkuko bisanzwe. Witwa nde? Jewe nitwa Jay.